Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau cov kwv cov tij tsoom phooj ywg cov saib uas hlub hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuv yuav rov qab coj nej sawv daws los saib nyuj nyob rau ntawm sab Nas Khoj Mees Mooj no txuas mus ntxiv thiab. Es nej ho ua lub siab ntev nrog kuv saib mus li ib nyuam pliag tom ntej no na cov phooj ywg sawv daws. Tus nyuj uas xws li nej pom ntawm no yog dab ntsuab txhim thoj nyob rau ntawm Nas Khoj Mees Mooj no tus na, ib ntus no pauv xis kiag lawm rog sav yog. Rog thiab nws liab ne nws tsis dawb os. Los yog koj tsis muab nws ntxuav zoo no na. Tab sis tus nyuj yeej puv zog, zoo nraug tas zog na, ib ntus ib yog nyuj txho na, tam sim no tus nyuj pauv xis kiag lawm. Tsis laib tso nrau ntev na, tus no yog ib tug nyuj uas nyiam sib nraus kawg thiab na cov phooj ywg na. Tau hov ntev no koj tsis tau tso ne dab ntsuab txhim? Thaum ntawd nrau los txog tav tsis laib tso lawm yog. Npaj siab yog vas xaum vas thiv no yog txog caij tso yog tso, yog muaj tus phim no tso thiab os. Kub mas zoo cuab xis tiag tiag tus no. Nrau raug kwv phem kawg thiab tus no. Saib txog hnub ntawd seb khwb nkawd puas kam nkawd ob tug ntawd ib tug nrau. Yus, yus. Tus nyuj no yog neeg tshiab nws yeej muaj ntsis hom ua li no na. Koj yuav los tu kiag tau pes tsawg hli ne dab ntsuab txhim? Ib xyoos ntau na. Zoo twb tsis tau ntev sav los. Yog. Tus nyuj no dab ntsuab txhim twb yuav coj los tu tau ib xyoos thiab thaj tsam ob lub hlis nyob rau Mees Mooj no na. Yuav pem lub zos dab tsi ne, Npaj Xav los? Yuav pem lub zos Npaj Xav los na cov phooj ywg na. Coj los tu rau ntawm Nas Khoj no tau ib nyuag ntu no, tso tso yeej puav leej nrau thiab na. Nrau yog tsis raug kuj tsis npaum cas thiab, yog raug kwv phem kawg thiab tus no. Thaij tog pob tw peb saib. Nyuj rog nyuj rov qab pauv plaub yom. Rov qab pauv plaub lub caij no pais ces nws pib no ces nws rov qab pauv plaub ua plaub ntxhib tuaj. Nkauj kawg thiab yog ib tug nyuj uas xim plaub nkag tas las kawg na. Thaum ntej yog nyuj txho, tsam no ces ua nyuj daj liab txho na. Teeb qaus tej zoo kawg thiab na. Yig tej nyob zoo zoo thiab puas yog ne dab ntsuab txhim saum no na, nraum nab qaum na. Nyob kiag thaj tsam ib xib kiag ntawm qab ntsov no yom. Koj coj los tso nrau no tau tsawg cuam kiag ne dab ntsuab txhim ne? Ntau cuam lawm yom. Yog, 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 yog. Kaum tawm cuam yom. Thaum nrau, thaum tsis nrau, thaum yeej, thaum tsis yeej li thiab yeej nrau kawg kiag li thiab na tus no na. Ua, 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 ua. Kub mas pham thiab loj tiag tiag, npaim nrau raug, yog los maim tus yog sab twg ne? Sab xis sab ntas zog pem no los? Tsis raug, raug kwv ceev kawg lawm koj tus no. Dab ntsuab txhim koj txhob xav li cas thiab los muab yees tso ua si rau hauv no thiab. Qhia qhia koj tus lej xov tooj zog, muaj phooj muaj ywg leej twg nyiam lawv thiaj hu tau rau koj saib. Tham tham kom nrov zog saib. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho pom nyiam thiab xav tau no los ho sib nug na. Tus nyuj no ces yog neeg tshiab ces nws ho muaj ntsis cus li no. Muab hais puv kiag, ob hnub no tsis zoo li thaum koj cab tuaj nrad os. Txhib qoob ntag os. Kauv txhuv yog. Cas koj coj mus kaw tod lawm? Koj twb ua zoo diam thiab ne los? Ntoo tsis yog lwj. Muaj cov nrau, cov khiav laj kab tawg tas, hnov tsawm yog rov qab cab. Lub tod yog ho noj zaub taus tsau luaj, yeej noj zaub taus tsau plab ntuj nreem na, tim nkuaj. Nkuaj yeej tim thiab, yog nkuaj tej zaum nyob rau qhov npo npo nws tsis xav noj thiab no yog. Cov tus ntuj tav su koj xuav rau los yeej seem kaav ntsis thiab xwb, yeej noj tas li thiab. Nyuj mas yeej ncaj ncaj, yog tias koj nyob es koj muaj sij hawm pub, txhob pub ntau ntau, txhob pub ntau ntau, koj pub li ib ob teg tej xwb. Pub tas li tas li mas thiaj li, ho yog cov nyuj noj noj lawm no mas koj pub kom muaj muaj pluas, es tus nyuj thiaj noj heev no. Nkauj kawg tus no. Neb puas tau muab thej lub duav ntawd muaj cas? Nws muaj ntsis cus yom. Ho yog los mais tsis tu yog na. Kav liam, lwm hnub mam li pub dua. Nkauj kawg nej cov phooj cov ywg na, coj nej sawv daws los saib dab ntsuab txhim thoj tus nyuj txho li no xwb, muaj caij muaj nyoog los peb mam sib cog mus saib lwm tus nyob rau hauv no txuas mus ntxiv na cov phooj ywg na. Ua tsaug yog muab thaij thaij rau cov phooj cov ywg saib thiab, seb puas muaj phooj ywg twg ho xum rais lawm thiaj hu tau rau koj. Ib pliag koj pais tom, yog tod a?